Chiaveva, sta durmeva. Stava tanta buena a casa. Ma c'è da fa? Cu lu cugghione non sape fa niente da sulu. Ma era chiamà pi forza. Ci ha dittu un saccu di voti. Compà, cambia mistieri, non è pi tutti essere poliziotti. Ma quantu cazzu sta u focu? C'è ti faci sta sgarrizza, eh? Ah, speriamo che è tutto così la strada, va. Speriamo che non ci sono curve. Non mi sta in coda manco cu giro. Bonasera, 'mpa Tumà. Ma scusate se t'aggio fatto chiamare a st'ora, ma mi serveva una cosa veramente urgente, capito? Vaffammocca a mamma. Oh, ma che cazzo ti stai piglia? T'aggio fatto sempre un sacco di favori. E soprattutto, ndo cazzo stai vai? T'aggio chiamato che vieni qua e ti eri ancora manna. Senti, Giuà, 2 ore e mienzu fa mi chiusu curcatu sopra lu divano senza che mangiu un cazzo. Ma la cosa più importante, lo sai qual è? Lo sai qual è? Ah, Giuà, è che dumani a chi ci butta lu sangu? A campagna. Capito? Ci nciu dici mo a t'anima che io sto qua cu te invece che vo a campagna? Mammata! Hai ragione. Di sta cosa però. E pi stasera non ne parliamo cchiù. Che scatena fa? Agghiu scepputa. Dumenica forse sto. Che cazzo ma fa? Vabbè, va. Beh, Giuà. Allora? Ma niente. Magari la prossima volta. La putemu fa a telefono sta discussione. Buonanotte.